single day. I'm gonna make something great. Right, so it's past 5 in the afternoon and I'm here today sa Robinson Cybergate sa Coffee Bean Tea Leaf. I'm on my way to Colon, sa Metro de San Colon kay pamalit ko sa ako ang i-moon nga curtain. Mag-DIY ko og curtain. So I'll be buying curtain rods and I guess 2 to 3 meters na cloth. So yesterday na ito na ko sa Metro. So nakakita ko og fabric dito and it's 75 pesos per meter. So I'll be buying 2 or 3 meters of that particular cloth. And so double stamp karon sa Coffee Bean sa ilahang giving journal, but kulang na lang yun ko og isa guys para makaklaim ako sa journal. So every year lakulat yun ko ani ilang journal kay aside sa di kay daghan ng stamps nga kinahanglan. If you compare to Starbucks, I think 18 kabuok ilahang stamps nga require, but with Coffee Bean it's just 12 stamps ang kinahanglan. So I'm just one stamp away. So I guess before the year ends, complete na nila ko siya. So after I have my coffee, I'll be going to Metro Colon to buy those things nga kinahanglan ako, and also magpapili kong silhig kay pud-pud na kayo ang silhig sa balay. So that's it. Just stay tuned for more updates and thank you for tuning in today. Bye bye.